Nang sudah hujan ini kada kawa tahajud nang tuha-tuha nih, barangai kai lawan nini tu nah tetangah malam, berayuan lawan nini. Nih, ingat kah bahari bagandak kita? Ingat ai aku, jar sidin. Ha, digaritiki paninian, takamih sidin. Ha, itu ibadah. Kada kawa ngapa-ngapa, barang aja batang paha katumpang. Nah, ya kalo. Nah, sejam tu ganal pahalanya. Jadi ujar nang cucu, nini baumpat barayuan lawan kai. Bah, pian handak lagi pahalanya. Ujar Habib Abdullah, quwwata illa billahi, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan, ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarul mar'u ma'a man ahab, au kama qal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirina ajma'in. Yang sama-sama kita muliakan, para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, rombongan Maulid Habsyi MZA, serta tuan rumah sekeluarga yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus yang ulun muliakan, akhina fillah al-mukarram wal muhtaram al-Ustadz Adian dan santri Ponpes Pondok Pesantren Teknologi Pertanian Al-Islam Kambitin Tanjung, dan para guru-guru, alim ulama yang tak bisa ulun sebutkan nama pian satu persatu, beserta tokoh-tokoh masyarakat, tetuha-tetuha kampung yang tak bisa ulun sebutkan nama pian satu persatu, namun tak mengurangi rasa hormat dan takzim ulun lawan pian-pian barataan. Alhamdulillah, thumma alhamdulillahi ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik, dan inayahnya, sehingga kita bisa berkumpul di tempat sahibul walimah yang disediakan oleh tuan rumah sekeluarga untuk sama-sama kita berkumpul di sini memperingati, mentakzimkan bulan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sekaligus haulnya Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sekumpul Martapura. Mudah-mudahan perkumpulan kita di siang hari ini menyebabkan nantinya kita berkumpul di surga bersama Nabi, keluarga beliau, sahabat beliau, dan para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut, zuriat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun mengisi acara pada siang hari ini, terlebih dulu kami banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha lawan pian-pian barataan. Jikalau kedatangan kami, tingkah laku kami, kata-kata ulun yang kurang berkenan di hati sampian, wabil khusus lawan tuan rumah, kami ampun maaf, minta halal, minta ridha dunia dan akhirat, dan ampun maaf ulun damini tatinggi pada pian nah, ya kah? Karena tuan rumah menyediakan panggung, nggih. Jadi bagiannya ini asa pengantin. Nah, ya kalo. Ini ada pangulunya, ada sudah guru ai. Nah, ya kalo. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pak, Bu, biasanya di sini acara kalau habis zuhur ini sampai jam berapa? Bu, Jawab, Bu, jawab. Tiwas pian kada mahirani. Ada nang pingsan kah? Allah. Hen pian, hanyar ulun kajuti, musiah kena Ijrail datang. Hayo, Ijrail datang. Ai bala, ai bala, ya mati. Apa habar? Untung ai bala, ai bala, ada nang gigiran, ampun lalakian sambatnya. Nang lato-lato nitu, tahu lah lato-lato nitu? Nang betiga beranak nitu disambatnya. Musiah kena Mungkar Nangkir datang, "Man rabbuka?" Tasambat ampun lalakian, apa habar? Pukulinya. Bu, tambah jam berapa pian? Bu, kajuti pulang nah. Pokoknya ulun bila tiga kali mangajuti ampihan. Nya lapar dah parut tuh, ya Allah, takigik dah. Nah. Sampai jam berapa, Guru, biasanya, Guru? Mun sampai magrib ulun bulik bakunyung aja dah ya. Allah. Pokoknya pula bila ulun lapar ampihan kita ya kala. Akur kah? Lapar tuh muha tuh. Akur aja. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sekarang kita berada di bulan Rajab tuh bulan ngapa, Bu? Bulan ngapa? Hah? Bulan urang maambil minantu jar. Bulan Arab, ya kala? Ya kah? Urang bahari menyambat bulan Arab. Kalau bulan Belanda, bulan, hah? Sarah pian, ha. Bulan Rajab adalah salah satu daripada min asyhuril hurum, bulan yang dihormati. Bulan Rajab ini dimuliakan oleh Allah. Bahkan dulu sebelum datangnya Islam, orang-orang non-muslim, orang-orang jahiliyah, bila datang 4 bulan Rajab, bila datang 4 bulan nang dihormati, Zulqa'dah, Zulhijjah, itu tatatai, Muharram, Rajab tapisah. Ini sudah isyarat bila orang nang dihormati, orang nang dimuliakan, ada saatnya kita tatatai, ada saatnya kita tapisah. Iya kah kada kah? Iya kah kada kah? Ada saatnya pian, Bu ai, tatatai lawan laki pian, ada saatnya pian tapisah. Dintu kalo Nabi kita Isra Mi'raj setelah wafatnya Ummuna Sayyidah Khadijah, di saat beliau bersama Khadijah kurang lebih 25 tahun, Pak, Bu. 25 tahun hidup bersama. Namun istimewanya Khadijah tidak pernah membuat hatinya Rasulullah sedih. Jangankan maulah Nabi sedih, Bu, maulah Nabi tasinggung ja kada biasa. Jangankan Nabi tasinggung lawan Siti Khadijah, Bu, marangut haja lawan Nabi kada biasa. Lah, pian, Bu, biasakah kada marangut lawan laki? Biasakah? Rancak ja, han. Rancak pada sembahyang, Guru eh. Di sini adakah nang kada pernah diranguti bini? Adalah. Adalah, Pak. Adakah di sini nang kada pernah diranguti bini? Han, muha-muha sakit hati lihat. Ulun ada, Pak ai, nah. Ulun banyak nih membawa murid ulun nang kada pernah diranguti bini. Ini kada pernah, kada pernah, kada pernah. Nya kada babini barataan ya kah? Nah, ini kada pernah diranguti bininya. Han, Allahu Akbar. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Padahal, Bu, sakali pian marangut lawan laki, muha kaya apam bakamir. Itu hilang amal ibadah, pahala ibadah pian, ibadah-ibadah sunat pian. Han. Jadi lawan laki, Bu ai, jangan diranguti, kurihingi haja. Laki datang, kada baampihan kurihing itu. Urang napa ini? Allah. Apa sih sulitnya senyum? Coba lihat. At-tabassum fi wajhi akhika sadaqah. Ujar Nabi, orang nang mau senyum pada saudaranya seagama, itu adalah sedekah. Walaupun kada seagama, kita kurihingi, itu ibadahnya luar biasa. Apa sih sulitnya senyum? Saibar pian angkatkan dua bibir pian, kaluarlah dua taring. Ya kan? Kan? Allahu Akbar. Nya orang dua laki bini itu, Pak, Bu, mancari ibadah tu nyaman. Mancari pahala itu nyaman. Orang dua laki bini, Pak ai, Bu ai, batatai, barayuan inya. Sajam ini orang dua laki bini baamal, sajam inya barayuan dua laki bini, itu sama pahalanya sembahyang tahajud satahunan samamalaman. Puasa satahunan. Sanggupkah pian puasa satahun? Ngaran pian siapa? Ngaran pian siapa? Yamin. Nah, sangguplah pian puasa satahunan? Di hadapan. Ulun gin kada sanggup, ya kah? Nang di panggung ni mangginyai. Ya Allah, muha-muha lapar. Hah? Siapa nang sanggup puasa satahun? Oh, ibu umanya, umanya Hadran. Sanggupkah? Kada sanggup. Nah, berayuan dua laki bini sajam itu ganal pahalanya alham pada satahunan puasa tadi. Jadi jar guru ulun nang tuha-tuha, nang musim panghujan nih, imbah ini hujan kena, ya Allah. Tuntung acara taduh, abut tuan rumah, mudahan ampih hujan ja tuan rumah, labat subuh hujan, ya Allah. Imbah ini hujan dah, Bapak ai. Nang sudah hujan ni kada kawa tahajud nang tuha-tuha nih, barangai kai lawan nini tu nah tetangah malam, berayuan lawan nini. Nih, ingatkah bahari bagandak kita? Ingat ai aku, jar sidin. Ha, digaritiki paninian, takamih sidin. Ha, itu ibadah. Kada kawa ngapa-ngapa, barang haja batangpaha ka tumpang. Nah, ya kalo. Nah, sejam tu ganal pahalanya. Jadi ujar nang cucu, nini baumpat barayuan lawan kai. Bah, pian handak lagi pahalanya. Ujar Habib Abdullah, ujar Habib Abdullah, orang nang mencium pipi bini atau laki, atau maaf bangat, ni nang di muka ni kada masuk umur lah, ni nang belum besunat ni nah, bediam lo. Belum besunat dua kali. Heeh. Nang laki tu mangucup bibir bininya atau bininya manu lakinya, itu sama pahalanya mangucup Hajar Aswad. Kada kawa nang di Makkah dikucup, nang di rumah rancak-rancak. Bulik ka rumah nah, umanya Hajar Aswad. Nah, ya nek, ya kah? Makanya Hajar Aswad itu digincui. Bujur kah kada kah? Kan pahala lo. Sudah, tarus ha dulu. Kembali ke bulan Rajab. Ini bulan yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan zaman dulu, sebelum datangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kan? Yang beliau sedih karena kehilangan Siti Khadijah, berpisah. Makanya Asyhurul Hurum itu kan ada nang batatai, jar ulun tadi, ada nang berpisah. Rasulullah bersama Khadijah ada saatnya berpisah dengan orang yang dicintai. Wafat Khadijah, wafat paman sidin Abu Thalib. Allah hibur dengan perjalanan yang istimewa, malam yang paling mulia bagi Habibunal Mustafa. Perjalanan Isra dan Mi'raj, bertemu dengan sang kekasih sejati. Ini isyarat, ya Muhammad, jikalau engkau mencintai pamanmu, jikalau engkau mencintai istrimu, maka satu saat kalian akan berpisah. Ni jar Allah Ta'ala, ada aku Muhammad, Tuhanmu yang ada di setiap saat dan waktumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ketika datang bulan Rajab, orang-orang di zaman dulu yang pernah menggawi maksiat, datang bulan Rajab, ampih maksiat. Bahkan sebahagian riwayat, bila datang bulan Rajab, perang ampih. Nang kada barawaan, barawaan. Bahkan sebahagian riwayat diterangkan, ada orang nih membunuh, misalnya membunuh abahnya. Sebelum datang bulan-bulan nang empat ini, cari inya, nak balas dendam. Datang bulan Rajab, betamuan, kada mau inya balas dendam di bulan Ashurul Hurum nih. Dimaapinya. Habis bulan Rajab, cari inya biasa. Ha, itu dulu. Nang mana gawiannya mancuntan, nang jadi maling, datang bulan Rajab, ampih. Bahkan diterangkan bila datang bulan Ashurul Hurum ni, rumah-rumah, benda-benda, lawang-lawang, bulan Rajab tu sabulanan kadada nang bakuncinya, aman, kadada maling. Itu Rajab dahulu, itu Rajab bahari. Mun Rajab wayah ini, iya kah? Maling wayah ini alaham pada maling bahari, iya kah? Orang-orang zaman dulu ketika manggawi maksiat, datang bulan Rajab, datang bulan-bulan nang dihormati, berhenti mereka melakukan maksiat. Kenapa? Menghormati bulan Rajab. Karena di bulan Ashurul Hurum, bila kita manggawi kebaikan, pahalanya berlipat ganda, sebaliknya dosa pun berlipat ganda. Ketika datang bulan Rajab, kita khususnya Kalimantan Selatan, itu pasti ada momentum yang dinantikan, ialah haulnya Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani alias Guru Sekumpul. Ulun pian ada nang satahun bedahulu. Ulun membawa penumpang bulikan haulan, beucap dulu, "Guru, tahun kaina mutur pian ulun tampahi pulang gasan haulan." Ya Allah, setahun bedahulu betampah, mun hidup. Tapi niat baik sidin, ya kalo. Han, rindunya. Makanya haul Guru Sekumpul ni, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Wajarlah beliau kita kenang karena banyaknya jasa sidin lawan kita. Ketika kita mendengari manaqib para wali, itu yang harus kita ambil contoh adalah perjalanan sidin. Jangan handak manuruti karamat wali, kada sanggup kita, kada sanggup. Lihat bagaimana apiknya Guru Sekumpul, almarhum Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Ridwan Basri atau Guru Kapuh. Sidin menerangakan akhlaknya Guru Sekumpul. Ketika Guru Sekumpul mengajar di Pondok Pesantren Darussalam, takumpulanlah nih, takumpulanlah ustad-ustad nang anum-anum di saat itu. Guru-guru nang anum di saat itu. Ada saatnya sidin bejalanan. Waktu itu bejalanan di Cempaka, ada kebun durian. Sini durian adalah musim durian. Lalu bubuhan guru-guru ini bejalanan ke kebun durian, Guru Sekumpul umpat. Lalu ada puhun durian labat buahnya, dicarii nang mana ampun kabun. Dicarii, betamuan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Pian kah, Cil, nang ampun kabun ini?" jar bagiannya. "Inggih, ni kabun arwah abah ulun, ulun nang mawarisnya." Nang saikung manggawil, nang saikung manggawil. Nah, pas ni, pas ni, niat hati sakira makan durian gratis. Nya buhan ustad ni banyak akal. Napa? Anu, Cil, siapa ngaran arwah abah pian? Fulan bin Fulan. Hakunkah pian kami duduk nah, kami bahadiah, kami batahlil, kami bacaakan doa gasan arwah abah pian? Ujar nang ampun kabun durian, "Alhamdulillah, makasih guru." Dudukan lagi, Al-Fatihah, batahlil. Ni ngapa niatnya ini nah? Sakira makan durian gratis. Iya kah kada kah? Ni kawa diamalakan pian lah. Mun handak. Niatnya sakira makan durian gratis, dudukan. Tuntung batahlil, diputikakan nang ampun kabun duriannya. Nah, jar nang ampun kabun, guru makan. "Hei, berapa sabiji?" jar bagiannya. "Kada, guru ai, karena pian sudah mentahlilakan abah ulun, bacakan doa gasan almarhum abah ulun, pian makan ini durian gratis, ambil haja." Berapa bigi pian handak? Ujar nang lain menggawil, kabul hajat. Ya kah? Kabul hajat. Ni halal apa kada? Halal. Halal ini. Ulun pernah menggawi jua pang nang kaya ini politik. Tapi sakiti guru. Guru pada waktu itu sidin kada hakun memakan. Saking apiknya sidin, padahal ini halal. Apiknya Guru Sekumpul kada umpat makan durian itu. Kakawanan sidin makan, ini halal. Cuman tujuan awal tadi handak sakira makan gratis. Ulun bahari pernah mencuba nang kaya itu. Karena guru bahari, ulun tu pian kada kawa melihat hampalam mangga nang mantah. Ulun katuju mamancuk. Cuman urang tu disayangi urang, urang lagi mamaram, ya kada? Kan kalau diputik sayang. Lalu kaya apa jua ni ulun handak, ulun paraki ai. Assalamualaikum, Cil. Salam, jar sidin. Ini mangga ampun pian kah, Cil? Inggih, Pak ai, jar, ampun ulun, apa gerang? Julun kawakah umpat nukar? Badiam ulun, bagana satumat. Ada urang mangidam. Paham lah pian? Ada urang mangidam, lain ulun nang mangidam. Kan ada urang mangidam, siapakah nang mangidam ngitu? Ya kah? Urang nang ampun mangga mandangar ada urang mangidam, ah sudah guru ai, bawa ha, kasian urang mangidam, ambil ha, gratis mangga. Tapi sangiti paguruan imbahnya. Nah ini nah, padahal halal itu durian, tapi guru saking apiknya sidin kada hakun memakan. Begitulah para wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah menjaga perut mereka, menjaga mulut mereka dari makanan-makanan yang syubhat. Mun kita hantup tarus, ya kah? Allahu Akbar. Sama bila saruan, ampun maaf. Bila tuan rumah kada manyuruh, haram hukumnya membawa barakat babakul. Paham kah? Bila jar tuan rumah, makan, makan ha, angkut, angkut ha. Nih nang baluk-baluk tu angkut di sini, angkut napa? Iya kah? Nya tuan rumah tu bila manyuruh, jar tuan rumah makan, afdal, banyak pahalanya makan bagancang di saat aruhan. Nah, kan kalau kita makan surangan di rumah jangan gancang-gancang, karena pacah piring. Ndak. Makan banyak itu dicela. Tetapi ada makan banyak di saat acara. Nya tuan rumah tu bila kita makan gancang himung. Ya kah kada kah? Coba bila tuan rumah manyadiakan kada pian makan, sadih apa kada? Tapi bila habis, himung apa kada? Apalagi masak surangan sidin. Oh. Maka di saat baacara nang kaya ini, bila tuan rumah manyurungi, sikat! Ya kah? Itu ganal pahalanya karena mahimungi hati tuan rumah. Nang kedua, makanan yang disediakan di saat pembacaan maulid, di saat pembacaan manaqib, di saat menceritakan kisah Isra dan Mi'raj Habibuna Muhammad, itulah makanan-makanan yang fihi al-barakat, padanya banyak mengandung berkah. Kemudian, bainaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam muttaji'an indal hijr bainar rajulain, ammuhu wa ibnu ammihi Ja'far wa Hamzah wa Ja'far bin Abi Talib. Idh atahu Jibril wa Mikail wa ma'ahuma malakun akhar fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzam fasyaqqa min thughrati nahrihi ila asfali batnih thumma fakharaja minha hadza syaitan, fakharaja hadza syaitan. Summa utiya bitistin min ma'i Zamzam. Dikeluarkan. Summa utiya, summa khattama atau khutima bi khatamin nubuwah wa mala'ahu hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman. Summa utiya bil buraqi muljaman musrajan muttaribul udhunain. abyadul laun, la yusafu bidzukurah wala bil unusah, lahu janahani fi fakhdaih. Wal Jibrilu an yaminih, wa Mikailu an yasarih. Ila akhiril kisah. Panjang kisahnya. Ketika Nabi kita di malam 27 Rajab. Malam 27 Rajab. Kan subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Kenapa Isra Mi'raj itu terjadi di malam hari? Karena menurut sebagian ulama, ini banyak pendapatnya. Satu aja nang ulun ambil. Al-ibadah, ibadah yang dilakukan di malam hari itu pahalanya dua kali lipat daripada ibadah yang dikerjakan di siang hari. Kenapa? Karena di malam, wabil khusus di sepertiga malam, ini banyak umat Rasulullah yang tidur kelelahan, lelap, dan lalai dengan berbagai macam aktivitas. Maka kalau kita laksanakan ibadah di malam itu, maka itu nilai ibadahnya Allah berikan lebih pahalanya. Jadi ada ulun betakun, kenapa jun Isra Mi'raj malam hari? Anu guru ai jar, amun Isra Mi'raj siang hari, kasian Nabi kapanasan kana matahari. La ilaha illallah, tu di mana maambil? Nabi bila bajalan dinaungi oleh awan, sinar matahari tu kalah dengan nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ringkas cerita, ulun kada banyak-banyak ya. Nabi kita mendapatkan perintah sembahyang 50 waktu yang dikurang menjadi lima waktu. Kenapa ulun kada banyak? Sekira kita tuntung pas sampai waktu asar. San sembahyang asar. Salat itu begitu istimewa. As-salatu imaduddin, sembahyang itu tiang agama. Maka handak mengetahui orang itu beruntung atau kadanya, itihi sembahyangnya. Makanya untung pian nang mana anak-anak pian di pondok, sekolah, memondok inya, insya Allah sembahyangnya tajaga. Biasanya di pondok pian jam berapa dibangunakan? Wajib bangun jam berapa? Jam 8. Jam 4. Nah, ya kah? Kalau di rumah rajin bangun jam berapa pian? Ayo. Lalakian bangun jam 8, digarak oleh umanya, "Nak, sembahyang subuh." "Anu, Ma ai, ulun datang bulan." La ilaha illallah, datang bulan dua kali ada, nah, sakali lagi ampihan pian. Lalakian datang bulan, tapal pacat banar ai. Ampun maaf, Pak, Bu, menurut ulama, ampun maaf. Kalau kita di rumah itu ada lima ikung, lima ikung nih. Kaampatnya sembahyang, saikung nang kada sembahyang, maka sarumahan nang baampat ini, apalagi inya nang kalima dah, bakal mendapat bala azab hari-hari turun. Han. Bahkan ampun maaf, ada ulama yang mengatakan lebih baik kita tidur satu bantal dengan, ampun maaf, dengan babi daripada kita guring lawan urang nang kada sembahyang. Dan makanya kalau anak pian di pondok, sembahyangnya terjaga. Kalau pian, "Anu, ulun guru ai, sembahyang masih balang kambingan," untung kada balang hadangan. Kaya apa ulun handak ai, Guru? Ulun handak, Guru ai, sembahyang, tapi hati kada tabuka. Tabilang-bilang hati tu tabuka. Pertama rumusnya, rumusnya, pian misalnya kawa sembahyang magrib haja, gawi dulu magrib nih. Maka istiqamahkan salat magrib itu, maka salat magrib ini akan mengajak kepada sembahyang isya. Ulun pernah menemui urang kaya ini, dua laki bini pian. Urangnya ni kada penyembahyang. Akhirnya tabuka hatinya, sembahyang magrib mau. Gawi dulu sembahyang magrib itu. Maka salat magrib ini akan membawa kepada sembahyang isya. Asal nang di rumah mendukung. Bila lakinya kada sembahyang, nang bini bawai, "Abahnya, abahnya, sembahyang si isya nah. Kada umanya ai, aku asa kulir, ujar nang bini. Abahnya, bila pian malam ini kada sembahyang Isya, malam ini pian kada ulun bari. Bari ngapa? Bari makani. Bila nang bini ini mamusuti, pusuti ja lah kitu, insyaallah maunya bangun. Subuh kada mau bangun, gawil, pusuti batisnya. Abahnya, abahnya, bangun, subuh. Bila kada bangun jua, naikakan ka atas ka lintuhut. Abahnya, bangun. Bila kada bangun jua, naikakan ka batang paha. Abahnya, bangun. Bila kada bangun jua, parakakan lato-lato. Bangun dah inya. Iya kah kada kah? Wih, tatawa banar kaya pengalaman dintu nang halus nah. Itu caranya bila nang bini kada penyembahyang, nang laki membawai umanya, ayo kita sembahyangan sebelum ikam disembahyangakan. Anak kada hakun sembahyang, ambil HP, bukaakan Google, ajab urang kada sembahyang, suruh inya membaca. Baya dijulung nang abah, jar nang anak, pian dulu bah ai bacai, pian mahuluakan kada sembahyang. Sama. Hah? Maka salat ini sangat penting. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-salah. Awal-awal yang dihisab seorang hamba adalah tentang salatnya. Kaya apa sembahyang kita? Maka ciri orang nang beruntung adalah orang nang qaimun lis-salah wa hafizun lis-salah, orang nang menjaga, orang yang memperhatikan tentang salatnya. Maka Guru Sekumpul itu ibadah salat sidin, masya Allah, tabarakallah. Maka wajarlah sidin diberikan Allah Ta'ala karamat. Terakhir, di antara karamah Guru Sekumpul yang pernah dialami oleh orang Nagara, ulun nang menemuani, pian percaya-percaya, kada-kada, pokoknya harus percaya, ngalih gin kada. Ada seorang perempuan yang divonis oleh dokter kena penyakit kanker payudara. Yang kankernya itu sudah menyerang hati. Ujar dokter, dioperasi mati, kada dioperasi mati. Aku, jar dokter, memberi waktu 4 bulan, mama ikam itu mati. Datang inya ka rumah ulun. Kak, kak, jar, menangis inya. Tuntungakan lu menangis. Napa, jar ulun. Nih, ini. Allah, mama, ujar dokter, 4 bulan lagi mati. Ujar ulun, lain dokter, Allah Ta'ala. Dokter lain Tuhan. Kita ada Allah. Ringkas cerita, ayo kita ziarah ke makam Guru Sekumpul. Kita berdoa di sana, kita baca Yasin di sana. Asyik nang anak ini baca Yasin. Kanapa? Kauyuhan, pina mangantuk, mendangar suara, cu, mama ikam panjang umur, mama ikam sehat. Takajut inya, sadar. Lalu bekisah lawan ulun, napa kak, mama ni dioperasi kah kada kah? Jar dokter dioperasi mati, kada dioperasi pun mati. Sudah, kita jalanakan syariah operasi. Alhamdulillah, 15 tahun sudah kada sing mati-mati. Ini di antara karamah ketika orang ziarah ke makam Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudah-mudahan kita yang hadir di sini, bil khusus tuan rumah, mendapatkan karamah daripada Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudahan kita dapat syafaatnya Rasulullah. Mudahan hajat kita dikabulkan oleh Allah. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Mati beriman, husnul khatimah, diberikan rezeki yang banyak, yang berlimpah ruah, yang halal, yang penuh dengan keberkahan. Dan kita diberikan kesehatan, keafiatan dalam taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kiranya hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Dan banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun maaf lawan pian nang ulun kajuti tadi lah. Berilaan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, beliau telah menyampaikan begitu banyak pembelajaran buat kita semua, sehingga kita bisa mengamalkannya dalam kehidupan kita sehari-hari.